Русумҭа ӡырыргеит абиблиографиатә жәара авторцәа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоуи афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Виачеслав Бигәааи. Аҭыжьымҭаҿы иаарԥшуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рырҿиаратә еидҵа аҭоурыхи амилаҭ литература аҿиара 1920-тәи ашықәсқәа рзы, иара убас Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа рнысымҩақәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит, аҭыжьымҭа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аҭҵаарадыррақәа ракадемиа рзы ишыцхыраагӡоу, аԥсуа литература аҭоурых иазку апроектқәа раԥҵара аан. Авторцәа Вахтанг Ԥҳазоуи Виачеслав Бигәааи русура алҵшәа бзиақәа аанашьҭит, иҳәеит Зураб Џьапуа. Виачеслав Бигәаа иажәақәа рыла, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рбиографиа здырырц зҭаху рзы ари ашәҟәы аинтерес аҵоуп. Жәашықәсала аԥсуа литература аҭоурых иазкны иҭыжьхьоу, абас иааизакны аԥсуа литература аҭоурых иазку акгьы ыҟаӡам ус. Аҵарауаа саргьы убрахь сналаҵаны ҳгәы иҭоуп, аԥхьаҟа аԥсуа литература ҭоурых дук аҩраха, ус имариаӡам, абри ас еиԥш ашәҟәы иҟоу хәыҷык амҩа уқәнаҵоит. Ара абиографиақәа рацәоуп, алитературатә процесс иазкугьы ыҟоуп астатиа. Мҩақәҵаганы абас шәоуп сшәахәаԥшуа сара. Аха абас ихалацәажәозгьы бзиоуп, хәыҷык иагқәазгьы ҳарҳәеит. Ахәылԥаз аҟны иӡырган аҩбатәи ашәҟәы «Аԥсны апоетцәа ҿарацәа русумҭақәа реизга ашацкыра» ахԥатәи аҭыжьымҭа. Аизга еиқәлыршәеит Заира Ҭҳаицықәԥҳа. Урҭ тиражла 300 цыра ыҟоуп. Ашәҟәыҩҩы еиҭалҳәоит лгәы ишҭоу иаарласны аԥшьбатәи аизга аҭыжьра. Ари акыраамҭа ҳазыԥшын, аҭыҵра, аиаша азыҳәан, ауадаҩрақәа ирыхҟьаны ианаамҭаз изҭымҵӡеит. Аха Анцәа иҟынтә иахьа ҳнапы иакуп. Ибзиагәышьан есышықәса аҿар ирызку ашәҟәы ҳазҭыжьыртә алшара ҳамазҭгьы, аха уаҩыза алшара ыҟаӡам, аха ихадароу дара аҿар ыҟоуп. Абра инаҵшьны иазгәасҭарц исҭаху, абра ацхыраара ҳарҭоит аредакциа «Алашара», анапхгара, иара убас аусуцәагьы. Ҳара ҳаидҳәалоуп, ҳаимадоуп, абра иааргаанӡагьы дара рҩымҭа ҿыцқәа раԥхьаӡа иахьнарго «Алашараҿоуп». Ҳара еидкылан хазшәҟәны ирызҭҳажьуеит. Ашәҟәқәа рӡыргара иазкыз ахәылԥаз иалахәыз апоет Анатоли Лагәлаа иазгәеиҭеит, ҳаԥсуа литература доуҳа азы арҭ аҩ-шәҟәыкгьы акрызҵазкуа ракәны ишыҟоу, урҭ аҿар рааӡараҟны ишымҩақәҵагоу. Ари изҭаху иахьа игылоу, аҵарауаа реиԥш изҭаху иахьа игылоу аҿар роуп, аҿар рнапаҿы инеироуп. Акы, ҩба, аԥсышәала, ари аџьабаа ду шацу аадыруеит, аха ари аурысшәала ианыҟалах, аурысшәала аҵкысгьы иахьа ишаҳҭахҵәҟьоу аԥсышәалоуп, избанзар аԥсуа университет, ҳаԥсуа ҵарауаа, ҳаԥсуа школқәа, еиҭасҳәоит, ирҭахуп. Шәа шәџьабаа дууп, шәџьабаа азы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ахәылԥаз ахыркәшамҭазы еизаз рнапаҿы ирыҭан апоетцәа ҿарацәа русумҭақәа реизга ашацкыра. Аманда Ԥуниаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.